Mujer, mujer, llegó tu marido, mujer. Mujer, ábreme la puerta. Tú lo que tienes que irte a dormir, a donde tú estabas bebiendo, allá que tú tienes que ir, que te abren la puerta. Mujer, mira lo que te traje. Un picapollo. ¿Tú estás viendo la hora qué? ¿Tú sabes lo que tú tienes que hacer con ese Mujer. pollo? Ponértelo en ese positorio y tú no sabes qué hacer con Mujer. pollo. Estoy viendo el ejemplo que tú le estás dando a Madeline, ¿eh? Por eso me decía mi mamá que no me casara Mujer. con un bueno para nada. Usted sabe que yo la como quiero, tú. usted. ¿Tú crees que eso es posible para Madeline? Ese mal ejemplo que tú le estás dando. No, no, es que es imposible. Por eso me lo decía mi mamá. No te cases con Voy a ese hombre, dormir, que ese hombre papá. no sirve. ¿Para dónde? Tú no ves que tu mamá no me quiere. A mi cama no. Yo no sé dónde va a dormir, pero conmigo no. Que vaya a dormir donde bebió. Mujer, Ve tranquilo, mujer. eche para acá. Que te un pecozón que ruede 3 veces. Aléjate. Antes de que... Si es que a mí me gusta. Mira, vete a dormir mejor. Vete. Mujer, a ver, me voy a acotar.